Hallelujah. Nung tongthok jate, nu hasang jate. Simon di kaito nono belai hamzago. Bini hamzang ma, bini kairok maro. Asung sani mami bai sunakri. Jeffro nini naisikma asung saro wngo hingke. Asung sani kogno tuyui te asung sani mami rono tuyui wansugma hayo hingke. Saimandi aro wanama kirima te tension te depression ro simise koplung nai. Jeffro nini naisikma mathang naisa Jisu Kristo ni ayang wngo hingke. Saimandi no belai hamsajak. Jisu chini bangi bebak samuno kai kalangbai ka. Tabo nung sitama hin a Jisu Kristo bebak samung kai bai mano. Yes ani bangi Jisu bebak kai ke ni gosi nanai na gosi yang nai. Nini thani si tabo. Piaba elamba katha bai berole hai hin sao. Ang asung sano hamjangma bangai ani santari sajalano bo nono belai hamjago sungsarole wana makirima mungse sikuplong ba Jisu wale tongthokma te khasrangma simise kuplong abuni bangai no srapsane banghuno tawana di srapsane banghuno takiri di nono ano hamjangnai te sabrung nuni logi tongnai amma thangnai sa Holy Spirit fola kathar beke tuno tuidunai abo kaito se abo ke abo Jisu se abuni bangino tongthok di te khasrang nini ani bangai wana na te kirina abo krika bebag Jisu Kristo khosai telang bai ka krossa kawo Jisu ni molai kaitan lobjak tu te kaitan mu kaplai itu. Amin.